الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات. Боьханаш, божарий. Уьш боьха зударшна бу. Ткъа боьха зударий уьш бу боьха божаршна. Иштта ду цу гӀуллакхан низам. КхидӀа аятехь цӀеннаш цӀенчарна, цӀен божарий, цӀен зударий цӀен божаршна, цӀен божарий цӀен зударшна. Ткъа хийланийн доьзалшкахь хуьлуш дерг, я цу аято вайна схьалуш болу кхетам, и хӀун ду, хьо боьхачехь мел ву, хьуна цӀенчун чам кхетарг ца хилар. Хьо цӀенчехь хилча бен, хьуна цӀенчун мах хуург ца хилар. И гойту цу аято. Цу аято хийла доьзалшкахь йолуш йолу ампал билгалйо. Иза стаг зуда ялайо, ца хуьлуш, ца торий хуьлий, и ца ялаяхь, ша цхьанхьа чу яккхар ма ву олий. Шена езарг ша цӀе тухий, ша хьаьжжина, ша реза верг олий зуда ялайо. Цул тӀаьхьа бутт-ши бутт балале, и зуда цуьнан хӀинца и зуда яц-кх. Цуьнан хӀинца и хьал хилла долу, я ца торий долу хьал дац цуьнан, я цуьнан бӀаьргаш чохь и хаза яц. ХӀокху дуьнен чохь мел йолу зуда хаза ю цуьнан, и шена АллахӀа хьанал йинарг йоцург. А бахьана хӀун ду, бахьана кху аято дуьйцуш ду вайна. Боьханаш, уьш боьхачарна бу. Хьо арахь боьхачийн бӀаьрг дӀахьежош мел ву, хьуна цӀенчух чам кхетар бу боху бакъ дац. Хьо арахь тӀехь латахь, хӀара доцуш, массо а агӀор АллахӀа хьарам мел дина долчу хӀуманца кечъелла араяьлла йолчу, йогӀу йоьдучунна тӀаьхьахьоьжуш мел ву, хьо чу веача, хаза шен Дала ма боху духарца дӀа а къовлаелла. Дала хьарам дина долу белхаш, цу белхашца кеч ца луш, шен дин дозанаш лардеш, ламазан кузан тӀехь Ӏаш йолу зуда хьуна хазахетар ю боху цкъа а бакъ дац. И хьуна цхьа бабушка хир ю хьан иза, я чохь гӀуллакх деш лаьцна хьадалча хир ю хьан иза, амма хьуна хаза зудабераш, и хаза зударий чуьра араваьллачарна кхидӀа арахь мел берш, уьш хазахета. Бахьана и хьарам долчуьнга боьхачу дӀахьоьжуш хьо волун дела. Боьхачунна царна хьан бӀаьрг бехбелла болун дела, хьуна цӀенчун мах ца хаьа, цӀенчун чам ма ца кхета, кхета йиш а яц, хьо иштта мел ву, кхеташ бан бац иза. И ду аято дуьйцуш дерг. ЦӀеннаш цӀенчарна, боьханаш боьхачарна. Хьо боьха мел ву, хьан бӀаьрг боьха мел бу, боьхачу дӀахьежош хьан бӀаьрг мел бу, цӀеначу меттигах хьуна чам кхетар бац, я цуьнан мах хуур бац. Я и цӀена меттиг хьуна хаза а хетар яц. Мелхо хийланний цхьа шен чуьра дуьйцуш хьал ца хилахь, цхьа кегийна дуьйцуш лелаш долу хьолаш ду-кх, шен чуьра дийца дуьйцур дац, я товш хетар доцуш, амма цхьана кхечо дуьйцуш хезча, тӀе а товш. Зуда маре ма яханехь, цунах бабушка хуьлу, зуда маре яхча иза кеч ца ло, цо кхий ца до, тӀаккха цундела иза хӀусамдайшна уьш ца беза арахь, кечбелларш беза. Цу агӀор хьийзайо кассета. Цу юкъахь цхьа мелла дакъа бакъдерг а ду, амма дукхах долу дакъа бахьана и дац цигахь. Дукхах долу дакъа бахьана иза хьарамчера, боьхачера ахь бӀаьрг сацийна ца хилар ду. Боьхачера бӀаьрг ахь сацийна боцун дела, хьуна хьайн чохь долу цӀена дерг, АллахӀа хьайна хьанал динарг, АллахӀа дозанаш лардеш, шен ламазехь лаьтташ, Къуръан доьшуш, ламаз кузан тӀехь Ӏаш, шен дохар лардеш, и шайтӀанах тера ма Ӏаш шена, я кхидолу дуьнен тӀехь мел йолу хӀума тӀехь яккха кечъелла йоцуш Ӏаш йолу цӀена ерг хьайн чуьра, хьуна иза ца го-кх хьуна, хӀунда аьлча хьо боьхалле юкъахь волун дела. ХӀунда аьлча АллахӀа бохун дела, боьханаш боьхачарна бу. Хьуна и боьха ца гича, хьайн чохь дерг, хьайн хьолах ца кхета, я кхета билгалдаьккхича, цуьнан къера ца хила, и вукху хьанахь бехк вукхунна тӀе а тоттий, и маре яхча церан бала баций, кеч ца лой, кхин ца хуьлий. И мел чӀогӀа кечъелча, хьуна и хаза гур йолуш а яц. Хьо хьарамчуьра бӀаьрг сацийна мел воцу. Боьхачуьра хьо схьаваьлла мел воцу. Боьхалла юкъахь хьо мел ву, хьо дуьнен чохь уггар хаза зуда харжа а хоржуш, хӀора дийнахь хьуна кел-келниг дола яккхарх, нийса бутт ма баьллехь, хьуна и бабушка хир ю. Хьуна бӀаьрг яла езар яц. Хьуна и йоцург дуьнен чохь мел йолу зуда хаза а хетар ю. ХӀунда аьлча бӀаьрг бехбелла бу. Хьарам долчу, боьхачу хьежош бу бӀаьрг. ТӀаккха цӀена дерг цуьнан ца го. ЦӀена долчун мах а, цуьнан чам а цунна хаа ца ло. Цунна шех тера боьха дерг бен. Шен боьха болу бӀаьргаца боьха долчух бен цуьнан чам ца кхета. Ткъа и бӀаьрг цо цӀанборий хӀораммо хьарам долчух, боьха долчух, бӀаьрг цӀанборий, тӀаккха и шен чуьра ерг, и Дала шена хьанал йинарг, цунах цхьа кӀеззиг долчух тоам хир бара. Иза дуьнен чохь хаьржина хазниг и яцахь, цуьнан бӀаьргаш чохь уггар хаза ерг и хир яра. Иза кхунна ма-хетта кечлуш яцахь, цуьнан жимма кечъялар кхунна кхачо хир яра. Хьарамчуьра бӀаьрг сацош, цу боьхаллера схьаваьлла цӀаналлехь бӀаьрг ларбеш волахьара. Цунах доьзна ду дуккханний хуьлуш дерг. И вовшийн ца хилча ца бовлуш олий, вовшах а кхетий, цул тӀаьхьа вовшийн бӀаьрг бахка а ца безаш, бутт ши бутт ма баьллехь, хийцалуш долу хьал стен хуьйцуш ду иза, аса боьхалло хуьйцуш ду. Ткъа и хьал нисдан оьшуш дерг хӀун ду? Хьарамчех хьо нисвалар, боьхачу юкъара хьо схьавалар, боьхалле хьо ца хьежар, боьхаллица бехбина болу бӀаьргаш ахьа хьайн цӀанбар. И бӀаьргаш хийца я сабанца цӀанлур долуш дац. И бӀаьргаш хьарам долчух схьаваларца цӀандан дезаш ду. Хьаналчий бен ца хьожадарца цӀандан дезаш ду и бӀаьргаш. Иштта и бӀаьргаш цӀандина мел доцу, хьуна хӀора дийнахь ахь хийца а хуьйцуш, зуда яларх хьуна кхачо хир ю, я хьуна хьайн Дала хьанал йина йолу зуда, иза хаза а хетар ю, я цуьнца хьан марзо хир ю, чам хир бу бохург, иза цкъа а бакъ дац. Дуккханний лелаш йолу, йийца ца лууш йолу, я даг чохь я йолуш, йийца товш ца хеташ йолу ампал ю хӀара дуккханний. Ткъа цуьнан дарба чӀогӀа доцца, кӀеззиг хӀума царна ду, иза АллахӀа хьарам динчух ларвалар. АллахӀа хьарам динчуьра хьайн бехбелла болу бӀаьрг ахьа цӀанбар. АллахӀа боьхачарна боьханаш, цӀеначарна цӀенанаш бу аьлла билгалдаьккхина долун дела, и хьо боьха а волуш цӀеначух хьуна чам кхетар баций, цунах кхеташ хилар, и ду цу гӀуллакхан дарба. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.